Good afternoon, boys and girls. It's story time again. As we are headed into the second week of March, I wanted to read to you one of my favorite books that I read to my children and grandchildren. And I just absolutely love this book because it's in two languages. Um, One language is English and the other language is Spanish. So this is called Tito Puente, Mambo King, Rey del Mambo. It's a bilingual picture book by Monica Brown, illustrated by Rafael Lopez, translated by Adriana Dominguez. Okay. It's so vibrant and so beautiful. And it says, ladies and gentlemen, boys and girls, clap your hands for Tito Puente, the Mambo King, plays and sways as people dance the mambo, the rumba, and the cha-cha. Damas y caballeros, niños y niñas, aplauden a Tito Puente, el rey del mambo, toca su música y se balancea mientras la audiencia baila el mambo, la rumba y la cha-cha-cha. Tum tica, ta tic, tum tic, tom tom. Before he could walk, before he could walk, Tito was making music. He banged spoons and forks on pots and pans, windowsills and cans. Aún antes de caminar, Tito ya hacía música. Usaba cucharas, tenedores, para golpear las ollas y los sartenes, alféizares y latas. Tum, ticatac, tiquitum, tiquita, tum, tum. He was so loud the neighbors in Spanish Harlem said, "Get that boy some music lessons." And that is exactly what his mother did. Hacía tanto ruido que sus vecinos del barrio de Harlem decían, lleven a ese niño a tomar clases de música. Y eso es exactamente lo que hizo su mamá. Tito loved to dance too. A Tito también le gustaba bailar. Tap, tipi tap, tap, tap. Every year, his church held a Stars of the Future contest. Little Tito danced, spun, tapped, drummed, and Tito won. He was named King of the Stars. Over the years, Tito became king 4 times. Cada año la iglesia de auspiciaba un concurso llamado Las Estrellas del Futuro. El pequeño Tito bailó, giró, zapateó, tamborleó y Tito ganó la coronaron rey de las estrellas. Al paso de los años, Tito fue nombrado rey 4 veces. Bam! Slam! When he wasn't playing music, Tito played baseball with sticks on the streets of his neighborhood. Cuando Tito no estaba tocando música, Tito jugaba béisbol con los palos de madera en las calles de su barrio. Tito performed at parties, restaurants, and clubs. His first band was called Los Happy Boys, and their music made people happy. Tito tocaba en fiestas, restaurantes y clubes nocturnos. Su primera banda se llamaba Los Happy Boys. Su música hacía que la gente se sintiera feliz. During World War II, Tito was in the Navy.
He joined the ship's band and learned to play the saxophone, write music. After the war, Tito went to Juilliard School of Music, dreamed of having his own band. Tito formó parte de la Marina durante la Segunda Guerra Mundial. Allí se unió a la banda de su barco y aprendió a tocar el saxofón y escribir música. Después de la guerra, Tito estudió en la escuela de música Juilliard. Soñaba con tener su propia orquesta. The Palladium. On the weekends, Tito played magical mambos and beautiful cha-chas with different bands at the Palladium Ballroom in New York City. People loved dancing to salsa and the rhythms of Tito's timbales. Still, he wishes he could be a band leader. Durante los fines de semana, Tito tocaba mambos mágicos y cha-chas bellos con diferentes bandas en el salón de baile Palladium en Nueva York. A la audiencia le encantaba bailar al son de la salsa y los diferentes ritmos que Tito tocaba con los timbales. Sin embargo, él seguía deseando ser director de una orquesta. Tito's dream finally came true when he led his very own big band, the Tito Puente Orchestra. He wrote music, recorded more than 100 albums. He made music with Celia Cruz, Santana y La Lupe. El sueño de Tito al fin se hizo realidad cuando logró dirigir su propia orquesta, la Orquesta de Tito Puente. Tito escribió su propia música y grabó más de 100 álbumes. Tocó con Celia Cruz, Santana y La Lupe. When Tito Puente's orchestra played, tambourines sounded like rain on metal roofs. Cuando la orquesta de Tito Puente tocaba, las panderetas sonaban como la lluvia cayendo sobre techos metales. The horns blew high and loud and strong and low. Los cuernos soplaban altos y agudos, fuertes y graves. The claves smacked clackety clack, and everyone's feet were tappity tap. Best of all, Tito played the timbales. Las claves se golpeaban clitiqui-clac, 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 y todos los pies hacían tapiti-tap. Y lo mejor de todo, Tito tocaba los timbales. Tum, tic-tac, tum, tic-tac, tum, tic-tac, tum, tum. Thank you. Gracias. In 1979, Tito won a special award called the Grammy, the first of 5. It was the way of saying thank you, Tito. Thank you, Mambo King. Thank you for making us want to dance and sing. En 1979, Tito recibió el premio especial llamado el Grammy, el primero de 5 que recibirá durante su vida. El premio fue una forma de decir gracias, Tito, gracias, Rey del Mambo, gracias por su inspiración a bailar y cantar. The dancers twirled, the lights swirled, and the mambos went on and on. Los bailarines giraban, las luces daban vueltas y espiral, y el mambo seguía, tum, tic, tom, tom. Tito Puentes. A little bit more about Tito Puentes. He was born April 20th in 1923 and passed away on June 1st, 2000. Ernest Anthony Puente Jr. was born in Harlem Hospital, New York City in 1923.
Everyone in Spanish Harlem called him Ernestito, or Tito for short. Not only was Tito Puente considered the king of Mambo and the godfather of salsa, but he was the center of Latin jazz explosion. His musical career spanned half a century, crossed both musical and national borders. During his lifetime, Tito recorded 118 albums and won 5 Grammys. He collaborated with famous Latin musicians of the 20th century, including Machito, Santana, Willie Bobo, Gloria Estefan, La Lupe, and especially Celia Cruz. Tito founded the Tito Puente Educational Foundation, which offers scholarships to students to study music at the Juilliard School of Music. He wanted to inspire other musicians to pursue their dreams. Ernest Anthony Puente Jr. nació en el Hospital de Harlem de Nueva York en el 1923. En el barrio lo llamaban Ernestito o Tito. Tito Puente no solo fue considerado el rey del mambo y el padrino de la salsa, también tuvo el papel importante en la explosión de jazz latino. Su carrera abarcó medio siglo y a través fronteras musicales y nacionales. Durante el transcurso de su vida, Tito Puente grabó 118 álbumes y recibió 5 premios de los Grammys, incluyendo un Grammy de reconocimiento por su trayectoria. Colaboró con los músicos latinos más famosos del siglo XX como Machito, Santana, Willie Bobo, Gloria Estefan, La Lupe y especialmente Celia Cruz. Tito creó la Fundación Educativa de Tito Puente, la cual ofrece becas a estudiantes que desean estudiar música en la Escuela de Música Juilliard. Quería inspirar a los músicos jóvenes a seguir sus sueños. The end of Tito Puente, the Mambo King, el rey del mambo.